คือ คือเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์พยายามอธิบายว่าเรื่องการทำความดีมันก็ทำได้ตลอดคือเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบความดีให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมหรือโอกาสแต่ที่จะเป็นอุปสรรคต่อความดีก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากกิเลสตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ต้องถ้าไม่ชนะกิเลสแล้วก็จะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยถ้าเริ่มต้นฝึกให้ปล่อยวางกิเลสตอนนี้ในอนาคตพอจบการเรียนแล้วแล้วจิตใจของเราจะเข้มแข็งจะทำความดีจะทำอะไรก็คงสำเร็จง่ายเพราะอุปสรรคสำคัญภายในเราก็รู้เท่าทันแล้วก็มีเทคนิควิธีในการปรับปรุงแก้ไขปล่อยวางได้อาตมาเกิดที่อังกฤษแล้วทุกวันนี้อิทธิพลของศาสนาคริสต์น้อยในอาตมาเองก็ไม่เคยเชื่อคำสอนของศาสนาคริสต์ไม่รู้สึกต่อต้านตลอดตั้งแต่ 7-8 ขวบรู้สึกสำหรับตัวเองไม่มีเหตุผลอาตมาเป็นคนที่ชอบมีเหตุมีผลนะแต่ฉะนั้นตอนหลังจากนั้นจะ8 ขวบเป็นต้นเนี่ยเป็นคนไม่มีศาสนาไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีศาสนาแล้วก็อย่างว่าก็ดูทั่วไปศาสนาอยู่ตรงไหนวุ่นวายอยู่ตรงนั้นแต่พอเกิดอายุ13-14-15กำลังเริ่มคิดว่าเราเกิดมาทำไมเพื่ออะไรชีวิตที่ดีคือชีวิตอย่างไรหรือว่าการดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุดก็ควรจะอย่างไรแล้วยังมีความสงสัยว่าถ้าว่าเราพูดได้ไหมว่าชีวิตอย่างนี้ดีชีวิตอย่างนี้ดีกว่าชีวิตอย่างนี้ดีที่สุดเราพูดอย่างนั้นได้ไหมหรือว่าไม่ควรจะมองอย่างนั้นก็ต่างคนต่างอยู่แล้วไม่ควรจะเปรียบเทียบแล้วมันสามารถตัดสินชีวิตมนุษย์ได้ไหมว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรอะไรคือเครื่องตัดสินอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับชีวิตที่ดีแล้วก็สงสัยว่าทำไมโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์การรบราฆ่าฟันกันความไม่ยุติธรรมกันทำไมโลกมันเป็นอย่างนี้ที่โลกมันเป็นอย่างนี้จำเป็นไหมถ้าจำเป็นแบบเป็นชะตากรรมของโลกเป็นการโดนบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าโลกไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ถ้าโลกดีกว่านี้ได้เราควรมีส่วนร่วมอย่างไรในการทำให้โลกดีขึ้นอย่างไรก็มีความคิดหลายอย่างซึ่งนำไปสู่การอ่านหนังสือมากเลยจนถึงกับได้เจอหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วคำตอบทั้งหลายที่กำลังแสวงหาก็อยู่ในนั่นหมดแล้วไม่นึกเหมือนกับว่าเป็นศาสนาของชาวเอเชียหรือว่าชาวตะวันออกรู้สึกเป็นชัดเจนมากเลยไม่มีที่สงสัยก็เลยเกิดความศรัทธาในทางพุทธศาสนาตอนนั้นอายุ16 ปีแต่พอจบการศึกษามัธยมปลายก็ออกเดินทางคนเดียวไปประเทศอินเดียไปหาความรู้หาประสบการณ์ทีนี้ก็ทีแรกพ่อแม่ก็เข้าใจว่าเป็นแกปเยียร์1 ปีก่อนไปมหาวิทยาลัยแต่อยู่ถึง2 ปีก็กลับไปต้องบอกพ่อแม่ว่าคงไม่อยากจะศึกษาทางโลกอีกแล้วสนใจแต่ในพุทธศาสนา
แต่ตอนนั้นก็ได้มีโอกาสเข้าคอร์สวิปัสสนากับอาจารย์คนหนึ่งที่อังกฤษซึ่งเคยบวชเป็นพระในประเทศไทยแล้วตอนบรรยายธรรมเขามักจะเล่าถึงสมัยเป็นพระในเมืองไทยจึงรู้ว่าโอ้นี่คือวิถีชีวิตที่เราแสวงหามาทั้ง2 ปีก็เลยตัดสินใจออกบวชแล้วก็ได้เดินทางมาเมืองไทยแล้วก็ได้ไปอยู่กับหลวงพ่อชาอันนี้ก็เกือบจะ40 ปีแล้ว37 ปีแล้วเดี๋ยวอยากฟังจากแม่ชีมั้งครับแม่ชีนี่ไม่มีเลยธรรมดามันต้องฟุ้งซ่านนั่นแหละทุกคนฮะเพื่อใจเย็นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าในชีวิตประจำวันบางสิ่งบางอย่างที่มันชวนฟุ้งซ่านโดยไม่จำเป็นเราก็พยายามตัดออกแต่ความคิดเนี่ยเหมือนกับเป็นของเสพติดเราก็เสพติดมานานแล้วคือของเสพติดที่มันก็ไม่ค่อยรู้สึกแต่พอเราพยายามเลิกของเสพติดเราจึงรู้สึกโอ้โหนี่มันหนักมากแต่ถ้าลูกทำทุกวันค่อยเป็นค่อยไปไม่สิ่งที่ต้องระวังคือความรำคาญและว่าการท้อแท้สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคแต่ความฟุ้งซ่านเนี่ยถ้าทำไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆลดน้อยลงI'm sorry. Why did I choose? I didn't choose. I was asked to. You know, I've been taught by my teacher never to prepare the talk beforehand. So, you know, even if I talk to 100 people or 1,000 people, I don't usually know what I'm going to say until I start talking. It makes it much more interesting for me that way. So sometimes I say things and I never heard them before, you know. Anything else?ผู้ปกครองก็ถามได้ไหมอาจารย์Yeah. ก็เมื่อกี้นี้ก็พยายามอธิบายว่าความหมายของคำว่านับถือศาสนามันก็ต่างกันในคือในศาสนาส่วนมากนับถือคือเชื่อในคำสอนแต่ในสิ่งที่ประโยชน์ของความนับถือศาสนาทั่วไปก็คือทุกวันนี้ชีวิตหรือว่าสังคมทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากแล้วคนก็รู้สึกวาเวไม่รู้สึกจะทำตัวอย่างไงก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรใช่ไหมก็เลยต้องการอะไรสักอย่างที่มันมั่นคงนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลงพอรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงคุกคามทำให้เราหวั่นไหวก็ต้องการอะไรสักอย่างที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็เลยเอาความเชื่อในคัมภีร์เป็นที่พึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องการจากศาสนาส่วนมากแต่พุทธศาสนาบอกว่ามันมีคนละความคิดคือพุทธศาสนาบอกว่าถ้าเรารู้สึกความเปลี่ยนแปลงคุกคามก็เพราะว่าขาดความเข้าใจในเรื่องความเปลี่ยนแปลงเราต้องศึกษาความเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือหลักศาสนาพุทธเรียนรู้เรื่องความเปลี่ยนแปลงเพราะเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดอย่างไรเป็นยังไง
เราจึงจะไม่เป็นทุกข์กับมันแต่ที่นี้เมื่อกี้นี้ก็พูดถึงว่าในพุทธศาสนาเราเริ่มต้นจากง่ายๆเรื่องสุขเรื่องทุกข์ในพุทธศาสนาไม่ได้กล่าวถึงนับถือแต่ว่าเกิดจากความสนใจในความเป็นมนุษย์ของเราทำยังไงเราจึงจะไม่เป็นทุกข์กับความเป็นมนุษย์การเกิดเป็นมนุษย์ทำยังไงเราจึงจะได้ความสุขอันนี้ก็ส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งทำยังไงเราจึงจะไม่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์แล้วทำไมเราจึงจะนำความสุขไปให้คนอื่นใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทันทีเราจะรู้โดยการศึกษาโดยการฝึกตัวเองนั้นถ้าเราต้องการจะสร้างความสุขสร้างประโยชน์กับตัวเองและคนอื่นการศึกษาการปฏิบัติทางพุทธศาสนานี่มีผลส่วนช่วยมากทีเดียวWhat's real life? Yeah, I think meditation is real life. But yeah, what I was explaining just now is that usually we're just like carried this way and this way, that way by our moods, and often I think all of us, even children, we have got a good idea of what's right and what's wrong. What's good, what's bad, pretty much, But the problem is we forget, don't we? Like when you have some really strong desire, or you're very angry, or you're very tense or anxious, you forget all those standards that you have, or the wisdom and knowledge that you have. So a challenge for everybody, whether you're a child or whether a human being, is how can you make use of your knowledge when you have some challenge in your life, not just when you're feeling okay and there's nothing going on, but when you have something that really tempts you, very tempting to do something wrong, how can you protect your mind against that, Or maybe when you know something is really good, but you just can't be bothered, you're lazy, or, you just want to do other things. Where can you find the energy to do that good thing? So in meditation, you're learning this kind of skill. You're learning the inner discipline. Often since I've been in Thailand, nearly 40 years, people are always complaining, or Thai people have no vinay. But, where does that come from? It's not something that you can make someone, you can't make someone have vinay, you should have vinay, this idea you can change people by just sort of waving a finger and telling you, you should be more like this, you should be. It doesn't work like that, does it? It has to come from within you. But if you start training your mind, and then, you make a decision, it's your decision, nobody can force you. You make a decision to meditate on your breath, and then something, you want to think about something else, then that's how you have a vinay. You say, no, I'm put that down. That's not what I decide to think about. I'm going to stay with my breath. Or then it goes off somewhere else and you just put it down. No, this is not what I want to do in this 15 minutes or this 30 minutes. And you bring it back and you bring it back. So this is how you train yourself to have vinay. So even if you forget what you're doing, you get caught up in something, you find if you meditate every while, you realize very quickly, oh, no, this is not what I'm supposed to be doing. And you have the power to bring your mind back to what you're doing, whether it's your studies or your whatever, you're involved with at that moment. So this is the most effective way. You look in all the different cultures of the world, all the different religions, where is there anything, any activity, any human activity which is specifically aimed at dealing with the mind, at training the mind, at dealing with abandoning greed and anger and selfishness and jealousy and depression and anxiety, and developing all the good qualities of kindness and generosity and
patience and mindfulness and inner peace. The only activity ever devised in the whole of human history which is effective at that inner work is the path of meditation that the Buddha shared with us. You see, so once you see how much your sabotage, how much you suffer unnecessarily because of all these things in your head, and how you don't have to, that you can train yourself to go beyond those things, then you see how important meditation is and how effective it is. Yeah. Well, I wanted to. I decided that the way life of a Buddhist monk was the way of life that I wanted to follow, and so my first teacher, who was a lay Vipassana teacher, he had been a monk in Thailand. So it was through him that I knew that an English man could become a monk in Thailand and could stay a monk as long as he wanted. So that was the first connection. And then before I came to Thailand, I was able to visit Luang Por Sumedho, who is the senior Western disciple of my teacher, Ajahn Chah. And at that time, he was establishing a monastery in England. And I spent a few months in his monastery in England. And so I learned a lot about Ajahn Chah and his monastery in Ubon. And so this made me very determined to come to Thailand and to go to Ubon. Because I always want to, although I could have become a monk in England, I never had any real connection with England. Even when I was a boy, I always interested in Asia. I always want to come to Asia and India since I was 7 or 8 years old. And I always thought just like a guest in England, And so as soon as I could, I left, and I've hardly ever been back again, so I did. Well, there aren't any good training monasteries in India. Like Buddhism in India really more or less died out a long time ago now, like 1,000 years even. And there are a few monasteries now in India, but they're not very good standard of education or training. So for someone who really wants to follow the path of meditation and study with the great meditation master, then certainly when I left England, northeast Thailand was the very best place in the world that you could come for that kind of training. Yeah. Yeah. Pardon? No, I have a little hermitage, which is about 15 minutes walk up here. So this is where I come to teach, rather than where I live. But I lived many years 25 years in monasteries, and was an abbot of a big monastery. And then I wanted to lead a quiet life just by myself, so I have a lot more time for my own meditation practice. Pardon? Well, I from the first day that I met my teacher, then I felt very fortunate and blessed, and from that day I never once ever considered disrobing or leaving. So very great faith in monastic life and monastic training from first day in Thailand, or even before that. As far as Thai Buddhism concerned, a lot of surprise and disappointment in many ways. I had, understanding it was a Buddhist country, 95% Buddhism, then,
I expected certain understanding and certain commitment to Buddhism in a lay Buddhist society, which I didn't find when I came. And as not just myself, but most Westerners who come to Buddhism, originally is for the interest in the very systematic training of the mind and meditation practice. So for most Westerners, like the number one draw and interest of Buddhism is meditation. And you begin to think that's what makes Buddhism special. And then when you come to a Buddhist country, and then hardly anybody meditates, and even 90% of the monks don't meditate, let alone the lay people. You think, well, this is really weird, and then of course, if you read any book about Buddhism, like the sort of basic standard of morality, like is 5 precepts, and then you come to Thailand, there's hardly anybody keeps the 5 precepts. So yeah, it was very unexpected what I found here. Pardon? I'm sorry, I can't hear. Do I ever think I'm different from others? Well, I think when you're constantly looking at yourself and looking at life in general, then you look at yourself, and then first thing you see is all the things that are the same. And of course they are far more than the things that make anybody different. So the fact that we're born, we all get old, we all get sick, we all die, we all have a body, we all have a mind. These things are the same for everyone. As far as personality, there are certain things that differentiate, make people different. But I think that in lay life, like in a very, we can say individualistic society in the West, I don't know if you understand that word, and the influence in Thailand or all countries around the world, people want to say, I'm a valuable human being, I'm special because I have this different from everyone else. So everybody wants to find something to say, yeah, this is me. I'm me because I have this that nobody else does. So as a monk, you don't follow that and to try to make yourself stand out from the crowd or be different and have something very special and be, to try to show that thing off. Because if you have a whole group of people all trying to show off that they're different from everyone else, and they all become the same. They all become the same kind of show off. So in the end, it doesn't work, does it? When it first came to Thailand, well, I was 20 years old then, so I was very young and I was very inspired, and I really wanted to be a monk so much. And before I became a monk, I spent 2 years traveling around by myself in India and Afghanistan and Pakistan and Iran, and I had many adventures, and it was quite difficult life. In many ways. So I was used to quite a lot of difficulty, like physical difficulty. So when I came to Thailand, like we living in the monastery is quite tough. We get up at 3 o'clock in the morning and don't go to bed till 10 o'clock, 11 o'clock at night. And there's like something going on all through the day, and we only eat one time a day, about 8 o'clock in the morning. And the weather is very hot, and there was no electricity in those days. So there were no fans, no air conditioning, and the food was very simple food. So physically I found very difficult, but because I had a lot of faith in my teacher, and because it's what I really wanted to do, then I didn't really think about it. It was just okay. So
But it's always, you know, if something's difficult, if you see the value of it, if you really want to do it, then it's not difficult, no matter how tough it might seem.